Timor-Leste selebra Loron Nasionál Expo Osaka tinan 2025 iha Japaun. Iha ámbitu komemorasaun ne'e, delegasaun Timor-Leste ne'ebé lideradu husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, partisipa iha Espozisaun Mundiál Osaka tinan 2025 ne'ebé realiza iha Osaka, Japaun. Timor-Leste hetan oportunidade marka prezensa iha Expo Osaka ne'e hodi hatudu artes oioin, hanesan dansa no arte kultura ne'ebé nu'udar identidade Timor-Leste nian, ne'ebé aprezenta husi grupu Lejaval, Vehiku Vehali, no mós grupu artista sira husi Timor-Leste. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hateten, atividade espozisaun ne'e hanesan tradisaun ida hodi promove turizmu, arte no kultura, rekursu naturais sira. Ne'e hanesan tradisaun ida. Ita hotu hatene katak Expo Mundiál ne'e, Timor-Leste komesa partisipa, hahú husi Expo Shanghai, mai to'o iha Milan, depois iha Dubai, i agora, ohin, ita mai selebra ita-nia Dia Nasionál Expo Osaka. Durante fulan neen, hahú husi dia 12 de abril, i sei remata iha dia 13 de outubro. I ohin, ita hili loron dia 28 de agosto, ita mós selebra ita-nia Dia Nasionál ne'e, ne'e hanesan tradisaun ida, país hotu-hotu sei selebra sira-nia loron. Felizmente, ita hetan loron 28, tanba aban-bainrua ita sei selebra ita-nia dia referendum ba ita-nia rai nia istória. Tanba ida-ne'e, kontente tebes, solok tebes, hamutuk ho Na'in Prezidente da Repúblika, mós mai hamutuk ho ami hotu, ita hotu, ne'e selebra Dia Nasionál, hanesan serimónia ohin dadeer-saan, ita-boot sira hotu-hotu asiste, serimónia ida mak furak tebetebes, em nome do nono governo, liuliu hanesan Vise-Primeiru-Ministru i Ministru Turizmu Ambiente ne'ebé mak koordena ba Expo, ha'u agradese tebes ba Na'in Prezidente, i nune'e mós mesmu tempu agradese ba Sua Exelénsia Maun Boot, Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé mak fó ona fiar ba ha'u atu lidera hela Expo ida-ne'e hanesan komisáriu durante fulan neen ne'e. I parabéns ba ita hotu, ba liuliu ba joven sira ohin maka halo sira-nia atrasaun, ne'ebé maka kuaze japonés hotu-hotu, maluk sira husi Japaun, husi rai sira seluk, ohin dadeer to'o meiudia selebrasaun, halo serimónia ofisiál, i ohin kalan selebra hamutuk ho reprezentante sira barbarak husi nasoens barbarak ohin kalan iha Osaka. Hanesan ita-nia be produtu, ita-boot sira ohin bá ona asiste iha ita-nia pavillaun, ne'ebá liuliu ami promove liu maka área turizmu, nune'e mós husi Ministériu Petróleu sira hato'o mós husi sira-nia be produsaun liuliu jeolojia ho be rekursu naturais sira oioin maka ne'ebá. Ne'ebé ema barak tebetebes i liuliu kafé. Ne'e ka lae? Hanesan ita-boot sira asiste, ema barak tebes loroloron mai ita-nia pavillaun só para hemu de'it ita-nia kafé Timor. Obrigadu ba imi hotu nia suporta i hakuak boot, hadomi liuliu ba povu Timor tomak, i no mós joven sira ne'ebé maka partisipa ona iha eventu importante ida-ne'e. Timor-Leste nia partisipasaun iha espozisaun Osaka, Japaun tinan 2025 ne'e nu'udar parte ida atu promove liután arte, múzika no kultura Timor-Leste, hodi valoriza nafatin identidade Timor nian iha mundu. Durante espozisaun mundiál iha Osaka, ema husi nasaun oioin mak bá vizita pavillaun Timor-Leste nian, ne'ebé amostra ho mundu teknolojia modernu. Marka prezensa iha espozisaun Osaka ne'e, delegasaun husi Timor-Leste ne'ebé lideradu husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku no Ministru Turizmu Ambiente, hanesan Komisaun Expo Osaka Francisco Kalbuadi Lay, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, membru Parlamentu Nasionál balun, membru Governu balun, no mós partisipante sira. Aleinde ne'e, Timor-Leste aprezenta dansa kultura no arte múzika iha espozisaun mundiál Osaka ne'e atrai tebes ema barak nia matan, entuziazmu hodi partisipa no haree direta kona-ba Timor-Leste nia aprezentasaun iha mundu. Espozisaun Mundiál Osaka iha Japaun hala'o durante fulan neen, hahú husi loron 13 fulan Abríl, no sei remata iha loron 13 fulan Outubru tinan ne'e.